Coba. Jang tidur. Coba. Itu tenang itu. Sabar, sabar, sabar. Sabar, sabar, sabar. Dia balik siapa nih? Jangan, jangan, jangan. Oh, sapa ini? Ini lawan Vino dong itu, Ci. Vino sana itu, Ci. Benteng, benteng. Vino, Vino. Jangan lihat di belakang dong. Pantasan tadi ini kerja. Vino. Pareman, pareman, pareman. Lapas, lapas, aman. Jongkok. Apa lah? Aduh. Coba. Buka, Te. Jo, Jo, buka, Te. Pegang, Arfi. Sadar, sadar. Kasih sudah. Kasih aja. Dua, langsung dua, dua, dua. Oke, out. Hoi. Naik, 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 naik. Turun. Coba. Aduh. Udah, udah. Bola out. Eksodus bola. Eksodus bola. Eh, Mame. Main bola, Mame. Siap. Sini, satu belakang nih. Terus. Naik, naik. Ayo, rebound, lagi. Weh. Siap, siap, siap. Habis bola. Tunggu, tenang salah. Tenang salah. Weh, semangat, weh. Semangat. Habis bola. Itu MC kasih, barang beda. Bola, Bang. Ayo. Tangan, tahan. Habis bola. Bintang Rekan. Terus. Si mati. Iya. Pergantian pemain dari Mabes 06. Keluar Sidan dengan nomor punggung 10, masuk Rasli dengan nomor punggung 12. Bagus, bagus, bagus. Tiga langsung. Ulang. Tiga lagi. Ini kayak semifinal saja. Hancur. Hancur sudah. Muncul, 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 muncul. Sudah banyak. Hancur sudah. Ini bisa ini. Galang saja, galang, galang.